dije yo que yo era un chico muy fácil, no había que pedirlo muchas veces. Increíble la Hoscar, ¿eh? Queríamos tener un detalle con vosotros, pero al final lo han tenido ellos también con nosotros. Increíbles. Yo sé que afinar es de cobardes, pero yo nunca fui de valiente. No hemos querido llenar la noche de sorpresas o de tener unas cuantas, al menos que tuvieran mucha calidad, sobre todo sentimental. Todo lo demás es secundario. En ese ansia de ofrecer algo diferente a las 18 ciudades en las que hemos estado ya, queríamos que esto fuera un acto de Cantabria total. Y yo no la conocía personalmente, pero escuché su última canción, la de La calle es un ring, y me dijeron que era de Torrelavega. Digo, ¿por qué coño yo no he cantado nunca con Vicky Castelo? Un aplauso para ella, por favor. Que se caiga el palacio. Buenas noches, pero la próxima creo que tiene que ser para Rulo y toda esta bandaza que tiene. Que Rulo es un musicazo, eso no lo voy a descubrir yo esta noche, pero lo que es mejor es que es un gran tipo. Yo creo mucho en las corazonadas y me he venido de Valencia para tocar contigo, que ayer estaba en Valencia tocando y antes de ayer en Granada, y me lo dijo y dije, para allá que voy. la llamé por teléfono. Claro que sí. ¿Cómo no? La llamé por teléfono y digo, pero ¿cómo puede ser que tú y yo no nos conozcamos si solo estamos a 20 minutos de autopista? Bueno. Ahora va a ser para siempre, ¿eh? Hombre, claro que sí. Que no salga de aquí. Gracias por venir, Vicky. La mujer que le escribí la canción del infinito, la que decía que era una persiana que cerraba en mi vida, no me di cuenta hasta hace poquito que la primera que le compuse fue esta, hace ya 12 años. Después de tanto tropezar, dando tumbos he llegado aquí y no sé estar tan mal, ya no sabía dónde ir, había cerrado el último bar y tu oferta no la pude rechazar. Y deja que yo apague la luz, tú deja de mirar el reloj, será mejor. Yo dando patadas al sol, tú enfadada con el despertador, enemigo del calor. Un aplauso para Torrelavega. Solitario corazón, vaga sin rumbo por aquí, buscando un poco de emoción, sin promesas que cumplir, sin palabras de esas que después se olvidan con el sol. Las penas cambian su sabor cuando no hay espinas para cenar. Y en la mesa comen dos y la fiesta sigue en el salón. La luna nos pilló bailando. La balada del despertador.
enemigo de cada uno. Por favor. Una cosa para Vicky. Muchas gracias, hasta pronto. Gracias por venir.